Salba romwi kwmajak khoroksa bisi 13 ni cherai. Patimung Bamatia police phari bai khopjak. Rangotia Ranjit Pathsala rwngnok ganani amchaio. Patimungni bisingtwi sawi mankha Uttom Debnath ni bisi 13 ni cherai buma thwijak ni khoroksa susu bwsajwla Sayon Debnath. Osa mwtaini Ostomini salni simi kwmajak kwtwkma jora romwi bono naitukmani yagulo bo Sayon Debnath no naitugwi manya wngma bai Sayon Debnath ni bupha Uttom Debnath kabwi kiphilwi thangkha Bamatia police phario. Aboni yagulo kokthumnairokni bwskango dadak sidak wngwi buma thwijak khoroksa susu bwsajwlano naitugwi karinani chubachu sankha. Sawi mankha Sayon Debnath cherai phuruno buma thwiwi thangkha. Baithango Sayon Debnath bini bupha bai tongwi tongo. Borokni nukhung belaino chukya, aboni bisingbo bwsajwla kwmajak salba romwi. O kokno koktwma thumnairokni bwskango dadak sidak wngwi sawi khwna rwkha Sayon Debnath ni bupha Uttom Debnath. অষ্টমীর পর দিন এতে গেছে, আমাদের টেকা চাইছে, "বাবু, টেকা দাও না।" আমি, "কিরে বাবু, তোর তো 20-25টা দিলে চলবো।" হ্যাঁ, মা তো শিখান না। তারপরে তো আমি টেকা দিছি, তার দোকানটা ভাঙে, ওই তারা সাক্ষী আছে, আমার সামনে গেছে, তারাও কুক নাই কথা। সামনে গেছে, আমি 300 টাকা দেবো, দিয়েছি। না, ফলান ফুর্তি কর। আমি বলছি, "কালী বাজার, আর বামেরটা ওর কাছে আছে বাবু, এছাড়া কোনো যাইস না।" হ্যাঁ, আজকে মন তো মানে এর কোনো খোঁজ খবর নাই। দ্বিতীয় নেক্সট, এরপর দা অনেকক্ষণ আমি খুঁজে আইছি, খুঁজে আইছি। তো ইয়ার বাড়িতে গেছি, সব কিছু দিকে আইছি। হ্যাঁ, আমার সন্তানটা আমার বাড়িতে আইছে না, যা কতটা দিন পড়ছে। আচ্ছা, না ঘুম, না আমার খাওয়ান, না কুস্তা। নাম? বিশাল সায়ন দেবনাথ। বয়স কত? বয়স 13 চলতেছে মোর রানিং। আত্মীয় স্বজন যারা আছে তাদের ওইখানে খোঁজ নিয়েছেন? হ্যাঁ, আমি গিয়েছি। এই বিষয়ে পুলিশে জানিয়েছেন? হ্যাঁ, পুলিশ প্রশাসন গিয়েছি আমি। আপনার নাম? উত্তম দেবনাথ। কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnawi naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan, Arupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.